Joto no saja kaham, akhe joto takhumkhu nai tongnai rao no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou. 27 tarik Astabol wo keha mass rally akhe gathering ong nai. Aro phai mai sing phainai chini bubagra, akhe nini Meghalaya ni Conrad K Sangma, akhe Assam ni houhgra rao, akhe nini Nagaland, Manipur ni joto North East ni houhgra rao phai ye aro thumlai phai nai. Bo thumlaimo panda keha itihas ong nai. Ma mi sing khe bodei khe waiha pho keha gathering North East ni joto houhgra rao krungha zaga thumphai ya khou. Khebo chini bubagra ni tuithemo bai bo keha thangsa, thangha ni mari phaing phnuhnai man bo se. Ro chini North East ni akhe chini Tripura ni unity no phnuhnai man baoh ye. Ro hakchal sampha ni je phai tongnai rao no ang saingchu ou. 10 ta ni bsing yo joto phai souhphainai man baoh ye. Akhe bo thumlaimo wo party ni ong ya mani chung chini ha, akhe chini odhikar ni baoh ye chini phaing phnuhmo ni hing chung ye se, tini yo chakri khe tongnaima pho ong thou, tini bekar ong tongnaima pho ong thou, akhe je kunu political party ni pho ong tong thou, kma chrai, kma houhgra, kma bura, sihkhla joto se phai ye bo panda wo attend khe phainai man bai ang nang no kabo ja ou. Akhe bo program wo nang phai ye bo panda no taham chang ri man bo ang nang no kabo ou. Akhe ang aini elaka ni ong ye je bsa jora nangkhruhmai ang nang no gari rao nangkhruh nai. Abo ni khui ye pho chung je phai mainai man jora le phainai nang ou. Mamsing khe chung skang wo si ou, chini mma-mpha rao je andolon khe thanng pho le, tini brang jati bai ha no kha sa ye, brang keha no pho asa ya mani brang ni houhgra tini yo bodei khe ongnaima ni bo thumlai ha hing khe tini brang ha bai jati no maya ong ye brang phailai ja ou. Abo ye phai di takhu rao, chung pho chini ha maya ongmo no phnuhnai man baoh ye 27 tarik no chung success khe na. Mamsing khe bo gathering keha historic ong nai, keha chung North East ni joto chini houhgra leader rao phai ye ro thumlai ye chung kau baha khe sur keha khe chung sanaima ong nai, thangha ni kau no chung sa nai. Abo ye phai di takhu rao, chung bo no krolai ya mani, mchi krolai ya mani, saphihlai ya mani, bung khe are pho, bung khe are pho hing saphihlai ya mani, chung joto phai ye thangha khe chung ro Astabol wo chung phnuhlai na. Abo ye ang nang no tei waiha request khe ou, je phai di takhu rao, chini bsa rao ni bobisot, chini buskang phainai generation ni bobisot ni baoh ye chung phai di. Bo rally no chung success khe ye chini bsa rao ni panda wo chung maha suh de khe rimai no, abo ni baoh ye tini bubagra bai dagemo ni khorang no nang khna ye phai di, chung yapri keha khe selai na. Saphihlai ya mani nung mtui dormo ni, mtui jati ni, mtui area ni ong ye, abo dei khe saphih ya mani, mtui party ni ong ye saphih ya mani, phai di. Bo rally no chung success khe nai baoh ye bubagra no loge ri nai na. Ang asa khe ou, nang joto no bo rally yo pho phai ye, akhe je sasaoh ni arrangement khe maimo dei khe pho nang phainai hing ye asa khe ou, phai di takhu rao. Bodeima jora te phaisi ya. Bo jora no jodi chung pleh ye thanng ha hing khe takhu rao, chung bari khe se chini chraiha rao ni je buskang generation no chung kma jobab ri nai, abo chung bari khe uanama singsa se. Abo ye phai di, bo jora no nang ta sma di, bo jora no nang loge ri phai di, abo ong khe se chung buskang wo chini yapri semo chung success ongmai nai. Abo ye joto no tei waiha aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, akhe ang joto no tei waiha khlum ye bo panda no success khe nai man baoh ye nang joto ha Tripura ha ni takhumkhu rao, kma North, kma South, kma Dholai, kma nini West, Sipaijala, Gumoti, Khowai, joto ni takhu rao no ang kabong chu ou, phai di, bo panda no success khe nai baoh ye. Joto ni nani phaing, akhe nani nangkhruhmung, tini bubagra nang tong ou, chung bo jora no success khe nai baoh ye, nang no tei waiha ang kabo khakchang ha.